Hola, hola, ¿cómo están? Bueno, pues hoy vengo con un tutorial más y hoy les voy a enseñar cómo cambiar los sonidos del Messenger, los zumbidos y todo eso, los mensajes, los sonidos de los mensajes. Y bueno, así que vamos a comenzar, ya que estamos en el Messenger, lo abrimos. Ok, espérense que lo abra bien. Aquí está el Messenger ya. Ok, ya que lo tenemos abierto, vamos a ir a herramientas y vamos donde dice opciones. Ok, que tenemos aquí esto, aquí es para en personales donde cambias tu nombre, aquí donde está esto y otro mensaje que por ahí va. Ok, aquí en diseño, vamos a diseño. Aquí es para cambiar los cuadritos que se vean más grandes o más chicos. Yo lo dejaré como estaba. Ahí estaba. Ok, donde dice mensajes, aquí puedes cambiar la fuente, el texto donde escribes. No sé, yo tengo varias fuentes, varios tipos de letras, pero lo dejaré en el que estaba. Vamos a aceptar. Ok, nos vamos a sonidos. Aquí es donde les voy a enseñar cómo cambiar los sonidos. Ok, aquí aparece el inicio de sesión, nuevo mensaje instantáneo, nuevo mensaje de correo electrónico, llamada de voz o videollamada. Veamos, nuevo aviso de Windows y zumbido. Ok, vamos a aquí donde dice inicio de sesión. Aquí es para cambiar cuando inicia sesión sale un sonido como este. A ver si lo escuchan. ¿Sí lo escucharon? Ahí está. Ok, aquí lo pueden cambiar. Aquí hay varios como este. Ese, un beso. Vamos, hay muchos. Guitarra eléctrica, intro de banda. Ok, bueno, pues ustedes que pueden escoger cualquiera, varios. Ok, cuando lo escojan, yo escogeré, veamos. Bueno, cuando lo escojan, seleccionan el círculo y aquí dan aquí, damos en aplicar y ya dan en aceptar, pero yo todavía ya no lo voy a dar a aceptar. Ok, ya cuando tengan eso nos regresamos aquí en esta flechita ahí y nos vamos a nuevo mensaje instantáneo. Ok, aquí aparece, es cuando mandas un mensaje, sí o sí. Ok, aquí les voy a enseñar cómo poner el sonido del chat, que es este, Neo Alert. Lo seleccionamos y así se escuchará. Es el sonido del chat, del chat.com. Bueno, lo que los seleccionan, dan a aplicar y nos regresamos nuevamente. Aquí veamos. Ok, vamos a nuevo mensaje de correo electrónico. Damos aquí en la flechita. Aquí es cuando te envían un correo, suena así. Así. Vamos a poner otro. Vamos, ese suena bien. Vamos. Algo como esto. Piano. Lo dejaré en este. Ok, seleccionamos este. Vamos a aplicar. Y nos regresamos nuevamente. Vamos, ese no es tan importante. Ese tampoco. Aquí es donde dice zumbido. Aquí este también lo puedes cambiar. Suena así. Lo puedes cambiar por cualquier otro. Bueno, vamos a este intro de banda. Ya suena bien, ¿no? Los asustemos. Ok, lo seleccionamos y vamos a aplicar. Y ya cuando tenemos todo listo, vamos a aceptar. Y ahora veamos cómo suena. Vamos a ver. Veamos. Vamos con un contacto. Vamos a ver si nos vamos a ver. Vamos a enviar un zumbido. Ahí sí yo cómo suena. Ok, vamos a enviar un mensaje y esperemos que nos conteste. A ver cómo suena también.
está, ya sonó, así suena. Ok, aquí tenemos eso, pues ya, eso sería todo lo que les voy a enseñar, de cómo cambiar los efectos de sonido. Y bueno, pues si gustan algún tutorial, pues háganmelo saber y con gusto se los haré. Y bueno, un saludo a todos los integrantes del foro, del Team Cibernéticos, perdón, también, que es a Furia, a Yori, a SR Sasuke, y a VIP, creo también, sí, VIP. No sé cómo se llama muy bien, pero también es un integrante. Así que los invito a que se suscriban a mi canal, Estafa99, y pídanme un video y con gusto se los haré. Así que nos vemos, pásenla bien, hasta la próxima.